Питаш ме де сам био, де сам, шта сам попио, да ви сам те увао, да ви сам био пијан, ша ја сам те шта да будем пијан, како, како да будем пијан кад сам дете, ја. Sanja, ona živi tamo u Stubik. Nekad ću je pozovem da dovi. Ja ona živi u Stubik, tamo preko Bosne, nešto tamo. Preko Bosne. Tamo su bi neka ulica kada, kada dođite u nju, idete samo plavo. I ona tamo živi, samo tamo, tamo, tamo. Evo si žive sa njo, njo, njo. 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 Evo si žive sa njo, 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 njo. Ona mene ne znam da li ona mene voli, ja ne znam pojma, niko ne zna, ona ne zna da ja nju volim, i ona ja nju volim, bam! Ja sam male 5-2 JT, ima fanove i popularaca sa 50 pativaca i 3. Tako je sam najbolji, šta, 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 boli samo časova, ne! On ima više sve od mene, a bi toko ima fanovi, on je najbolji. Iko ima više lajka. Ali imam više, ajde, ja imam fanu, tako jedan, jedan, ali imam više, ali imam lajka. Kako se peše, svak moj video. Evo šiš tebe sa, njo, njo, njo. Evo šiš tebe sa, njo, njo, njo. Evo šiš tebe sa, njo, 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 njo. Evo šiš tebe sa, njo, njo, njo. Evo šiš tebe sa, njo, njo, njo. Evo šiš tebe sa, njo. Sanjo, ona je ona dva izašla pesma, nego nula, pati vas sam imao šta? Nula prikaza šta? I ništa nije bilo. Za 15 minuta nula prikaza. Šta se radili? Do sad da vi kažete mi šta ste radili? Da vi ste spavali? Da sam izbiso video u 2:21. Ti ne mogu, ne znam da li ona mene voli. Jer ja sam možda oduzet. Jer ja recimo kao majko, jer tvoj sin je oduzet. A nema majku, moj sin je oduzet. Evo šeš tebe sa njo, njo, njo. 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 Evo šeš tebe sa njo, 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 njo. Evo šeš tebe sa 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 njo. Ona dvojka. Sutra.